Dylan Packer. Hyrddio'r bel. Tuag at ge gol y Flint. Bel allan at Price. Ergyd wan ganddo fo. Packer, heibio i Modi. Bel isel i mewn. A rywsut yn arwain at gol. Jack Thorne druan yn trio clirio, ond yr unig beth lwyddodd rhif chwech y Flint i wneud oedd codi'r bel, heibio i Jack Flint ac i gefn y rhwyd. Bydd adlamu ymlaen. Cyffyrddiad yn creu cyfle. Fe ddaliodd Corey Herford honna'n dda, ond oedd hi'n syth at Jack Flint. Herford yng nghanol y cae. Dyna Lewis Bates, dim pwysau na fo. Crymanu'r bel i mewn, tuag at y postyn cefn. Flint yn clirio. Mor bell ar llinell hanner. Cic hir arall nôl mewn i cwrt Cosby! A bron i Oli Anderson orfodi'r bel heibio i Jack Flint. Moody. Codi'r bel mewn i cwrt Cosby. Hanner cliriad! A taran o ergyd. Ochr y cwrt Cosby. Yn taro'r bar os o drosedd tro yma. Nag oes yn ôl y dyfarnwr, mae chwarae'n parhau. Burke efo'r croesiad. Yn y pen draw. Fel sy'n digwydd mor aml mewn sefyllfa fel la. Gan ddath chwiban y dyfarnwr yn y pen draw. Fe gryf i'r tîm oedd yn amddiffyn ydy hi. Jonas. Rhywfaint o wagle o'i flaen o. Mae'n cael ei chodi'n uchel. Peniad Jonas nôl mewn i cwrt Cosby. Allan at Mendes. Mendes yn tanio! Ac yn tan o'r draws. A mae'r ail waith heno. Y Flint yn dod yn agos. Ac yna, ergyd yr eilydd Jack Hall. Yn cymryd gwiriad. Os honna di gallu mynd i rwla, ond allan am gig gornel ath i.